Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí de asé RSO hoódde dha ibáttun, de asé mani dhoóñre bála gorí dóijje. Hati maicór dhoóñre dóijje fán, mutani aiyé fán dhoóñre dóijje. Kiyólla dóijje dé? Islámi mazádde ARA ARSA loi ettefak óiye dé fúniyóre, itaráttun aga mutá uddá thaith ói giyé dé héndilla dhoóñre dóijje ARSA walattún. Itará ARSA wala nize bade honó uggúa dha loi ettefak óibolla nosá. Itará saádde ki, oinno honó uggúa fathi notákok, taráre mithái félaiyum, ódode añára age banaílam dé RSO, RSO, RSO tákiyum dé. Nam yián besi besi hóiyat bor. Nam yiánor uore tákiyum dé, ham nogoijjúm. Itarár maincé óilde endilla. Ar ze honó uggúa dha ARSA loi ettefak óiye bóle fúnile, ó mare, añárar ducmon loi kén uite ettefak óiye dustidari goijjé. Héen hoói bebbicár ói zagói taráttun. Añti gíla mosori uçé. Uggúa dha ekkán ARSA loi de asé ettefak óiye fúinne héen hoódde óile, ARSA hoóde íba tarálla ducmon. Zodi ducmon nobuzíyaré bái buzito bóli, tarálla ekkán bicí faida accíl. Itará nizor koum, nizor zati, nizor koumolla ham gorídde ARSA héndilla báiyaindóre ducmoni goríbolla eke eke hóbbar Zero Point ottú lóti cúru gorí Kuar Bilot foijjonto boóut bar ducmoni goijjé dé asé dé, e ducmoni goríyaré ARSAre mithái nofaré. Taráttu maincé dé ki céc foijjonto ARSAre mitháibolla. Kintu tará dinottú dine dekér dé ARSAr tagot, cókti bicí bari zargói dé yiáno dekér. Honikké modot nogoillé Allar modot loiyaré de asé ARSA bicí bicí bezzat bóta torki ór. Aró fúner dé ki Nobi Husen guruf adde ar IM Islami Maz tarár loiyaré ARSA loi ettefak óiye bóli fúni, uitaráttu fet fáçi zargói ARSA walattún. Eddákuttún de asé mani taráttu kafí dhoóñre dóijje. Ze gurufóre añára mitháibolla saílam, ARSAre mitháibolla saílam, nofarí. Tarár tagot bicí dé étolla mithái nofarí. Yián ARSA wala ókkole buzédde. Tóile híbar loi nofarír baade e Nobi Husenor fisáli fori aiccíl bosór 2 bosór. Ela Nobi Husenor fathi loi keéngorí mitháiyum. Héngoi eke eke dui motto Nobi Husenor zibá fathi asé, ibáre mitháibolla saiyé. Tók luksan túra óileyo Nobi Husen fathittún, kintu honó mithi giyé dé no. Nobi Husen zinda asé héngoile 1000 motto fathile mojjut goríbo. Nobi Husen tó héddur karwai asé dé. Nobi Husene mal samana hottú kine dé, keéngorí góla dé, keéngorí sóole dé, rasta íbattú, íba ítattu asé, Nobi Husenottú asé. Nobi Husen zodi mori giyói dé óile, Nobi Husenor fathir acá ar nogoillé faribá dé. Nobi Husen zodi ziañta asé óile, ze honó uggúa átiyaror gurufór de asé, zibá niki jeneral asé, híbaye hámaka bicí kaida kanun buzé, nizor rasta ókkol hon rasta loi añára torki óiyum dé, hon hammán gorí age boçíyum dé, hín fottí uggúa fathir de asé, zibá niki jeneral asé, híbaye bicí bála gorí tojuruba ókkol buzé. Aijja honó aññí Nobi Husenor bicí tarif gorídde endilla no, Nobi Husen bicí gom bóli hoi tarif gorídde no. Nobi Husene zehón Nobi Husene fathi uggúa banai faijjé, namó di faijjé ARA bóli hoi, hámaka íbaye dur sóoli faribó dé tolla, híbattú yián himmot asé dé tolla goijjé dé. Tók, lekin ehónor thaimor modde Nobi Husen taráttu buzonot aiccé bóli aññí acá gorír. Fathi gura ói tákedde óile, ekkini gorí bola asé dé, íbaye aññí ibár modde laha mare gái. Te endilla sármettún laha mari nofaríbolla honó ducmone añára dhoóñr gúar modde miyái zaiyum boi. Héen hoódde óile Nobi Husen tará. E Nobi Husenor ARA adde Islami Maz, e duwá guruf. Itará zodi uán buzí faijjé dé óile, añárar fathir modde bol hom, ekká gura mikká ma, ar ekkána gorí cókti asé dé endilla uggúa dha aiyaré añárar héçe laha marer gái dé óile, añára endilla gura ói notáikkum. Yattún ar sobse dhoóñr uggúa asé dé íbar modde añára goli zaiyum boi. Yián maincé óilde, yián hotá óil mesal óilde, añára de asé ARSAr modde goli zaigói, yáto miyái zaigói. Ettefak ói fúañti miliyaré ham goijjúm, honó ducmone añáráre barbar, barbar laha mari nofaribó. Yián zodi Nobi Husen tará buzédde óile, yiánor modde de asé Nobi Husen tarálla kafí faida asé. Sármettú endilla luksan hoódin noóibo. Zodi na, ARSA loi nomiyaiyum, honikká loi nomiyaiyum, añárar fathi loi añára age zeéngorí boi accílam, endilla gorí boi táikkum dé héen hoódde óile, e RSO ye hámaka Nobi Husen taráre barbar, barbar laha ókkol mari saibó. Ducmoni gorát táibo, mithá félaibolla céc foijjonto kucícot táibo. Tóile Nobi Husen tarattún ebbar, duibar, Héndilla ARSA torfóttu laha ókkol háiyore, zulúm ókkol háiyore, lussán ókkol óiyore, toóu buzí nuaiyóre hoilé Nobi Husén tará yó tái nofaribóu. Aijjó thaim asé dé ki, ARA Nobi Husén gurúp, Islami Mas, itará zudi ARSAr fúañti ettefak óiyaré zudi ham ekkán goríbolla saádde óile beggúne, añára Ruáingga, fura Ruáingga koum fúdda kúci óiyum. Añára zedún Ruáingga zati dec boidecé así, Bangladecót así, decór bútore así, zehóno decór kuna kuna así, beggúne kúci óiyum. Añára saáidde ki tinnúa gurúp, sairgúa gurúp, beggúne ettefak ói fúañti Mok Bormar mukabela gorók. Zeénne ki añára Ruáingga koumor hók azadi añára faiban, ar loráir mazé añára ziti faribán. Yá zudi añára zehón uggúa loráir mazé ziti nofarir hoilé, añárálla córomor, añára dhoóñr dhoóñr córom ókkol fair. Óto dóro, goto hoeddin age Nobi Husónor farthi zibá asé, íbattú boóut manúic mara háiye, ar kessú manúic duk faiyé, gáil óiye, ar kessú manúic Bangladecór ekkúle faraiyar de asé, Bangladecór fulicór átor mazé gereftar óiye. Toi iín fúdun de asé duniyaiye toóñca deikké fanoiye, toóñca daháiye fanoiye. Tóile baár surot añára córmida óiye añárar koum. Kiyólla añárar koumoré zefate mariyóre hál zappurá fai fare hoilé, ar Bangladecór goórmene kuñir baindé fangóri dóri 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 sañsa hoilé, iín añáráttu de asé córme meçisil góli nofarí de endilla udin córom añára fai. Kessú báiyaindór zoriya. Endilla córom ókkol nofaibólla, endilla golloti ókkol nogoríbolla. Toi de asé beggúnottún buzá foribó de ki, átiyaror farthi banoonnán honó eddúr tokolif noó. Banaiyóre sóolonnán, sóoli faronnán tokolif bec. Óto Nobi Husónor farthiré ARSA ye barbar, barbar dhákka ókkol mare de iínor mazé. Dóro, zappurair Bangladecór zú zagói foré, tar kessú sórul saman ókkol lussán ói zagói, manúic lussán ói zagói, manúic dukkót foré. Toi endilla gorí gorí koumor fuainnínoré lussanit félailé noóibo toó. Ettefak óiyaré mojbutir sáte zehóno zalem ducmone kessú gorí nofaríle héndilla gorí taagot bana foribó, beggún mili ekkánot óiyaré. Gura gura gorí farthi banadde óile, híyot boói tákde óile, 1 gónthar geranthi nái, honikka tába mari farthi íba ekkuar kiliyar gorí diba laibó. Étolla bóli híin nogoijjó sármattún. Islami Masad de, ARA Nobi Husón farthi itaráre fura koume buzábolla kucíc goró, zehóno surote ARSAr báiyain loi ettefak gorí diyaré milai di fúañti ham gorí faribólla. Yían goríbolla kucíc goró. Ar ARSA hoóde íbaré onorá dawot dilé dawot kobul nogoríbou. Ibá héndilla gurúp noó, ibá goddari gurúp. ARSA gurúp hoóde ibá honíkkor dawotoré kobul nogoré, honíkkor hotáre nofúne. Tóile íba híkka tók, íba híkka fori tákok, ARSA dha íba de asé híkka modé ho bosór tái faré onorá soó. Ítarar hotá uddá ar nohoiyó. Ítara zudi koumor fúañti miliyaré zudi ham goríbolla, koumor ham goríbolla nosaádde óile, taráre híkka félai rakó. One taráre tará buzí aibó ek thaimot. Taráre tará eén thaim aibó de ki, Ruáingar uggúa dudór fuaré uddá baf dhaka foribó, taráttu dudór fuaré uddá baf matárottún esíl óile baf dhaka foribó. Zedún hosúl goijjé híinor maf saá foribó. Zedún golti goijjé híinor sázaye taráttu faa foribó. Zodi tará koumor hotá nofúni goddari gorí endilla gorí fissá dhúli táiggé, fori táiggé engodde óile, fóñçe fóñçe aró koumor ducmoni gorédde óile, hámaka tarár laggúa thaim aibó. Arkánor zobinor modé bicí meénnot, jantuç meénnot gorí aiyédde íba Arkan Rohingya Salvation Army. Bicí zalem ókkolé, ducmon ókkolé mitháibolla taráre kucíc goijjé, lekin kamiyab noó. Kiyólla bóli noó de? Kiyólla bóli noó de? Onorá buzíto sailé lot faiba. Arkan Rohingya Salvation Army bononor wajá óilde Rohingya koume zulúm hádde héntu basai loibar ekkán rasta deháiye de jonab Abu Ammar Jununi. Tóile íbar lockor zedún asé Arkánor zobinot e foijjonto bagór dóilla hímmot loi jantuç meénnot gorí zar. Alhamdulillah, Allah taráre aró toufik douk. Allaye taráre de asé jan mal beggúnor héfazot rakók. Allaye kaferor mukabelar mazé zitaiyaré taráre sóiyi salamote rakók. Tarár meénnot adde kucíc, tarár usílar zoriya banaiyaré Ruáingga koumor hók adde azadi faibolla Allah toufik douk. Toi yar baade aññí hoitó saidde mor báiyain, e Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde bicí tokolif ókkol de asé zalemor torfóttu foonor baade yó e tonzim ibáre thibaiyaré raikké, báñgito noó de. Kessú asé, kessú asé nizor koumor ducmon, hítarar fisali laiggíl. Kessú asé de añárar furana bafdadar dinna ducmon Mog Borma. Tarár loi aró kucíc goijjíl taráre Arkanor zobinottún háñtaibolla, loraibólla, lekin zera borabor lorai no fare. Alhamdulillah, Allah pakor rahámot Arkanor zobinot tarár uore nazil óiye, Allaye taráre hefazot goijjé. Te Allar cúkuriya no foraiyum, ar ze báiyainde Arkanor zobinor modde mehénnot, zedún mehénnot kurbani der, honódin no foraiyum. Te ar de asé ar ekkán kúcir hotá de uán, Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde oinno oinno gurufore bicí dawot ókkol dil de asé, dawotoré kobul no goré. Zar zar faáthi loi te te fori táiggil, zar zar geén loi te te alok alok gorí boói accíl. Dawot kobul no goré. No goilleyó honíkkor acá Arkan Rohingya Salvation Armye no gorí baade nizor kucíc nize goríyaré eddúr powerful óiye. E Mog Bormar loi, zalem loi hámica mukabela gorát accíl, gorát asé yó. Toi 2026 zehón goille ze eggúa maramari Bangladecór border side loi ar óiye, ibár modde Arkan Rohingya Salvation Armyre ze honíkka zodi nam loi aré berát de óito gileyó, tará de asé sóiyi no de óile berái no faribó. Aró hoitó saidde de asé mane ki ze ARA Nobi Hosen group, Islami Mas, tará yó ARSA loi ek óiye, mille, yáto no mile, milibó, endilla ekkán hotá soler de asé. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain loi ze honó uggúa group ettefakor sáte miliyaré zodi ham gorédde óile, taráre fura Rohingya zatittún welcome gorón sa. Añára saidde yían, ettefak yían, doccúa fañssúa fathi banaiyaré alok alok gorí boóiton nan faida no. Beggún mili uggúa óiyaré zodi ham gorédde óile, añárar hók añáráttu faite asán ói zaibó, deri thaim no laibó. Yíanor modde kúci óibar hotá. Zodi ettefak óiye de óito gile eriya, ARA Nobi Hosen group adde Islami Mas, ARM hoódde ibáre, itará zodi ettefak óiye de óito gile ARSAr báiyain loi, yían añára fura Rohingya zatittú ekkán de asé mane ki kúci foida óiye fán óibo. Añára saidde yían, añára bos saidde ekkán wajja, ekkán moksód yían ettefak. Ar RSO hoódde íba honó fathir loi no miya. Ze honó fathire dóngco goríbolla saádde RSO hoódde íba. Óke tók, íba Rohingyar de asé uggúa nalayek fathi. Ek kinare fori tók. Ek kinare fori tákonor zoriya tarár ki faida óibo, tarár ki luksan óibo de yían tará sármettún buzibó de. Tará zehón ettefak no sinér, tará zehón niki ek fathi ar fathi loi bointo no saá, ar kiyé boinne de fúinile de asé ducmoni goré. E yían tarár ekkán cáza tarálla aibó de eddin. Tarár uore, tará zeto cókticali óibok, zeto cókti tagot taráttu táibo tók, lekin tará ziín goijjé iínor cáza tará faibó. Añáráttu ferecan ówa no foribó mor báiyain. Añára Rohingya koum ziíne ettefak sinir, ettefak gorí ham gorír, iínottú ferecan ówa no foribó. Zibáre buzái no fare, zibáye no mane, zibáye goddari goré, zibáye uzan solé, híbar cáza híbaye fai zaibógoi. Zibá RSO. Itaráttun buk fáçi zargói. RSO walattún buk fáçi zargói. Hon hotálla? ARA adde Islami Mas ARSA loi ettefak óiye buli hoi fúni taráttu buk fáçi zargói. Hé tunor modde taráttu ehón accíl de ki, uitará ettefak ói faijje, añára kiyólla ói no faittam, añára yó ettefak óiyum. Sairgúa guruf añára ekku fúañti uggúa zaiyum bái. Yar age golti hosúri goillé añáráre maf gorí dibálo. Añára héndilla sármettún golti hosúri ar no goijjúm. Héndilla koumor loi wada gorí ar zodi RSO ettefak óibolla saádde óile, yíanor modde RSO lla bálai asé. Zodi ná bóle ar Islami Mas adde ARA, ARSA loi kiyólla ettefak óiye, tarár loi ducmoni loi lagi táiggum héng hoódde óile, miti zaibói de honnúa? Ki ARSA miti zaibói de? Ki ARA Nobi Hosen fathi miti zaibói de? Naki Islami Mas miti zaibói de? Honíkka miti no zaibói. Sóiyi salamot ettefak united óiye de yíanor modde beci ekkán tagot cókti. Duniyai udde mitai no faribó. Tók de RSO mitaibó. Miti zaibói de honnúa? RSO. Ehón RSO ttú dhoóñre dóijje de ki uitará ettefak óiye buli hoór. Uitará de tinnúa guruf ettefak óiye buli hoór. Ettefak yíanor modde añárar kiyólla no gola. Añára kiyólla góli nofarír, añára kiyólla goddari gorí ek kinare boói táiggi. Yián de añárar uore eddin mosibot aáit faribálla. E hotágan tarár matár mazé no gola de óite gile, tarár uore de asé bicí dhoóñr ekkán mosibot aáit fare. Taráttu yó buzón sa. Dhoilla bodhoilla nam di di, lamba than boói tákon, koumolloi fóñçe fóñçe ducmoni adde goddari gorón, ham iín honíkka fosón nogoré. Ham iínoré, héndilla hamoré añára fosón nogorí. RSO ye ze ham iín gorí aiccé, honó Rohingyaye fosón nogoré. Ezzone yó fosón nogoré. Héndilla fosón nogoré de ham iín tará goré héen goillé. Taráttu zeto boro tagot cókti táibo tók, tará de asé yáto Bangladecór bótharot, yáto Bangladecór bútore, yáto Arkanor bútore. Honó zagar mazé tará cánti gorí tái faron mockil asé sár mottún. Yián tarár matár mazé taráttu gólon sa. Ettefak hoó de yián ki ciz de? Ettefake ki gorí fare de yián? Taráttu buzón sa. Húde añára politik gurúp, politik bec buzí, siyasot bec buzí, zikká mone hoó híkka eén gorí fari, uón gorí fari, yián hoó de goddari. Yián honó bahaduli yó no, bahaduli ubár hoó de. Bahaduli ubár hoó de zibá Mog Bormár loi lorai gorí fare, kafer loi lorai gorí fare, íbar hoó de bahaduli. Nizor koum loi goddari adde bahaduli gorí de íbar bahadul no, íbar zalem adde ducmon hoó de. Acá gorí onora buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.